Tuni a dinga Chief Guest uh a zahtakhuai Pu T. Manga Vaiphei, MLA i sam ut a, a deih banga hiai hun hong zang dingin amah i sam ahi. Presentation leng ka na hih mil ta bang a. Tuni hun a, a program dungzui taka um louvin, Pi Rovi kiang a permission ka nei. Nang neu khat, tulai taka dinga a Siamsin Pawlpi bep hilou, ei tribal community a dinga leng etton tak khat leh ziakin, nangin a nunung zawkin gen inla. A diakin Siamsin Pawlpite kikhopna career guidance siam lam bang leh nang a bawl ding kilawm la hi'n, tin ka request a. Chuleh maban hi program neu khat ka nei nak lai ziakin mipi hetthiamna, ngaihthiamna masapen in ka hon don ahi. Zaum, tuni hun a guest of honour ei panpih, ka masang a thu hong gen, Pu V. Tualthang ahi. Chuleh guest of honour mah a ei panpih, Pi Rovi, IFS, Conservator of Forest. Chuleh tuni hin zaum taktak advisor te, chuleh fel tak mai i president uh tangval Ginkhia, humble cycle khat ka nei. A ziak chu leh kei a hilou nalai ka pa. Humble cycle a kha ka chang a, chief guest nungzui ti leh um se. Cycle ka tai char char a, hausapa in mai ka cycle ka nga. Ei chu hall a ka vak lut ahi. Ahihleh chief guest a ka sum piak chu 500 ka pia. Amau leh chief guest a muffler khat ei pia. Ahihleh ka chief guest masakna pen chu MLA leh kihnai pua, student leader a kihi, Baby Seikam vel a, tu dan a, lawipa sang a lawi toh ka la sem khawm ua, a min a chu principal dan in ka la um a. Tia ka student activities a ka la tai la kichi. Zia ka va gen nuamna chu, zia ni chun ka naute khenkhat a zak cha. A bang a ti, chief guest a chi lawmlawm a, U ten leh scooter nei a. Scooter khat bek khel in lang chi leh chu ni ding kawm. Cycle lawmlawm a chief guest a la chi hi ti mai chu. Ahi ken ka dawnna chu scooter chu mi a ka khel ding ahi. Humble cycle na kei ahi. Ka pa a ti chu kei ahi. Ziaziak a chu i nei khamkham a i chi a pha zaw ka la ti. Zia gual a chun Pathian ei koih dandan ei um mai leh a pha. Tuhin Pathian lungsim a zal in MLA bang hi, keu lawi Baby Seikam vel khoi tak a aw za ka hih lai uh khan, MLA kihi in tin, zia gual in ki um in ti hi, i dream a leh um lou ahi. Amau lawi lekha thepna, a thepna ua kipat a, a la zik dok uh. Mi tamtakte a lampi kawkmuh thei ziak un. Tuni'n doisak takin amah leh houlimna hoihtak nei dingin ka lamet a. Tuni hin ka ngaihtuah a, student te lak ah hi bang kigen dei diam ka ti leh, dan a ka masang a i guest of honour Zaum in a gen gual in, Pathian thu in nasatakin revise hong bawl a, ziak a kituak tak a la lungthim uh la chin zing uh leh chu, nou a ding a la hinkhua uah a hong siamphatu hi ding ahi ti kha ka va gen behlap nuam a. Tulai ken ka muhdan in, lekha thiamna lampang ah nasatakin i masawn a. A dikdik in Siamsin Pawlpite mun dangdang ka chihna in leh ka la gen a. Ei Zomi chate lak ding a chun Siamsin Pawlpite hi ettak, etton tak ahi ti hi occasion khat leh nih in leh ka la gen a. A ziak chu lekha lam hita leh bang lam hita leh nasatakin encourage a kibawl uh. Tuni ka lawinu'n chief guest khong ding a kha, Siamsin pawlpite chu time keep bawl ahi uh kha aw. A time chet a pan ahi uvin, dan leh vai khan la. Advice ahi chu ka lawinu. Hi chu leh Siamsin pawlpite conduct la bawlna ua, time keep la bawl dante uh kha ka lawinu na ting lele hi chu. Mun khenkhat a chief guest ahi chih leh pungkal 1 lam va ngak ngai. Khop dek i ngak zoh phat leh mi hong ti bang a om a. Society lak ah Bible in la nu la pa za in a ti neu kha ei khangthakte lak ah hin a hong tawm hiuhiu dan in ka sa. Nu leh pa za kiti i Bible in leng i gen, i elder, i teacher, respect bawl ding. Nu leh pate bang chu Bible in honor a ti chu, za ding ti ahi. I society lak ah hin neu khat a Siamsin pawlpite lak ah chu zi um lou maithei. Hileh khenkhat khat student organization ahihlouhleh lekha hong thei poi leh nu leh pate zana kha hong bei tultul leh kilawm ahi chu. Delhi, Bangalore lam vel ah student te encourage ka bawlna pen chu bang ahi ve ti leh, zia tak ah hin mi umchante, mi neizoute, sum leh pai haute umchan, ahihlouhleh mi hausa chate umchan copy ding a hong la hi pua uvin, zia thingtang gam a la nu la pate uvin sun leh zan a khosa un pawt a, lekha sim thei ding hong koihna uh hi la hetmil lou ding uh ahi, ti hi ka advice na pen ahi. Mi neizoute umchan i mu ahihleh ki-eng mai. Amau standard a kha um kigawm mai. Eima source of income la tam ngal lou. Dan example leh neucha ka chief guest na ka gen kha, car khat leh ka hire thei a. Ahihleh ka ute scooter khat leh ka mang thei. Ahihleh keima capacity chu bang em ti leh cycle ahi chu. Ziak a chun ka zachat ding hi. Bang ziak a ken ka nei, ziak a hi afford ka bawl zou chu Humber cycle. Ka chi mai ngai. Ziaziak a chun naute haw tuni hin Siamsinte lak ah la pa khat ka hihna zal uh, ahihlouhleh elder khat ka hihna zal a ka advice nuam chu, i Bible in a gen hi a sui ngai pua. Nu leh pa za lou tak a lekha bang gual in hong thiam ta leh leng, umte hi lasting lou ahi, ti ken leh practical a ka mu om. Tuni Siamsin pawlpite a ding a thuchah neucha khat kong puk ahi. Nu leh pa za thiam taktak leh lak lak uh om ka gingcha. Bangti khat a om lou khat ka mi um ahihleh, nu leh pa elder te za ding hi khatna in poimoh ka sa, ti chu kong gen hen la. Chuleh a nihna dingin, tulai student te hin eima rights kihe mahmah hi, this is my right. Hilele duties hemi tamtak om. They know their rights very well, but often forgot their duties. A duties ka hetlou tamtak hi. Bang as a student kei ka duty lou. Ka rights ka he, ka duty ka hetlou leh, you know your right as well as your duty. Hiai a poimoh. Hiai i duty hetlou ziak a tamtak boss bang a om a. Pasalte hong khel ding ka mu thim ta chu. Hiai chu tangval te la kihak ngai hi dan ei chu. Lekha simna lam ah. Chu I appreciate numeite, zia tak award te haw bang kha ka pahcha mahmah hi a. Hiai ka chun Pi Romi toh leh ka gen uh. Numeite nasatak mai. Tunung leh numeite hin, Siamsin numeite hin, pasalte ei aw, ei khel ding uh leh kilawm tai ti kha. Neu khat kichatna nei kum in. Nang leh la kihak lou ngai. Hiai sung numeite uh hi ka pakchat, after some few years, numeite in a tamzaw service lam leh thil dangdang ahi, pasal lamte un khel dan ka mu thim a. Tangvalte ka vak ti deuh nai chu, hapan deuh uh ka ti nai chu. A hapan taktak leu ni ka ti. Ziaziak a chun tuni hin kipak um tak mai. Kei bang, tuni ka chief guest zaw pawt aw ti thim ka hi chu. A ziak chu, zani kha sun ni tum a vak lou ka hi chu. Chief guest zani masa kha mun khat ka va chiam leh bang hem ka nek kha ka hi leh, ka sung lam leh la buai thim a, ka taksa hi mit thim ahi chu. Hileh zani nitak a, pausamna leh ka he, tuni chief guest a hong ding hi, chi zou lou hong ding chu zachat hong ding hi. Ziak a chun Pathian pausamna i dawn ua, tuni nang lak ah kei leh hong ding thei a, kam khat kam nih chai leh ka hong gen thei. Pathian kiangin kipahthu ka gen a. Chun a tawpna dingin Siamsin pawlpi etton tak ei Zomite lak ah ka koihna hi a sawt a. Ziak a chun ka en zel a, bang a ti na ua aw, ka ti. Ziak a leh hin MLA Pu Manga leh appreciate ei bawl ui. Ziak a nang encourage a ding ka gen hi. Zia sang a hoih zaw hong bawl tou. Delhi i chia, Bangalore i chia, khoi tak i chia leh leh, ei Siamsin lak ah officer doi um taktak mai central vel in va mu, kipak um ka sa mahmah. Zia hi keep up la bawl diu ka doi a, chuleh i guest of honour na gen gual a khan Pathian zah bumin kalsuan zel leu chun lawtinna doi um tak chu Pathian in hong pe ngei na ti hi ka kinepna hi. I president uh lam ah hin va kou ing ka tin, chief guest a ka hong nga leh neucha ken leh kipakman i ti diam. Neu khat ka va pe nuam a. Hiai chu kei leh ka hun tawpna hi mai tin leh leh thim ka doi a, Pi Romi kiang leh ngaidam ka don a. Ama speech leh ka ngai nuam mahmah. Himahleh leh neu khat appointment chu ka nei ziakin, ei la hethiam in la tin uh. Siamsin pawlpi hi dam sawt hen leh ti dan ka ti, kum 54 chan Pathian in eimau pui ta. Ziak chun dan hi president a gen gual khan Siamsin pawlpi hi khangtou semsem hen ka kipak. Pu Honorable MLA leh Chairman MTDC in a Pathian thupiak chiamnuih masapen nu leh pa thuman leh amaute zahtak ding chih thuman phatak leh ngaihtuahhuai takin a hon genkhiak leng hun sa lou in a, dak gawm manphatakte ei Siamsin pawlpi Imphal Block te a ding a hon piakkhiaksak ziakin Siamsin pawlpite na tungah ka kipak mahmah uhi.